Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan video ini saya akan menunjukkan bagian part dari perbaikan LHG. Situ kita lihat sini adalah mikrotik utama. Saya menggunakan load balance 3 dengan header 4 yang di disable. Berikut firewallnya. Ini firewall nggak ada pengaturan lain ya, hanya untuk load balance. Firewall filternya juga nggak ada, kosong. Bagian output tidak berjalan ini, belum tahu penyebabnya apa, padahal sebelumnya baik-baik saja. Ini bagian yang ini adalah yang kemarin pada video sebelumnya itu rusak parah, datanya terputus-putus. Kalau sekarang dapat dilihat datanya lancar. Itu bagian yang terputus adalah time lag ya, time lag dari mikrotik terputus-putus dia dibandingkan dengan yang ini. Ada LHG satu lagi, klien menggunakan LHG, jaraknya cukup dekat, hanya saja klien pemakainya sedikit sekali. Bisa dilihat itu masih ada sedikit grafik yang ada. Nah, hanya itu bagian yang itu yang terputus. Oke, yang ini juga terlihat ini masih dapat melewati bandwidth 11 Mbps. Kalau di speed test itu masih bisa lolos 20 ya. Itu udah dari permintaan klien 20. Memang 20 aja hanya bisa melewati 20 Mbps kalau di speed test. Kemudian pada bagian pelanggan itu bisa kita lihat juga di ini, mikrotik bagian pelanggan, bagian klien ini firewall Q3 nya tidak berjalan karena firewall yang dipasangkan berbeda ya. Di Q3 nya nonaktif. Firewall raw, ini address listnya, semua berjalan normal. Dan ini settingan wirelessnya, kita lihat statusnya sekarang udah di -67/75 dBm. Sebelumnya itu sekisaran 71/74. Oke, ini dia 71/74 dengan data yang terputus-putus bisa dapat dilihat dari traffic. Mungkin sekian itu saja yang bisa dapat saya sampaikan. Sekian dari saya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.